Ya ñuqa wayqiy Lauriw este huk mayqin kuraq wayqin sutinpi salurakuyta atishani. Iman sutin mayqin kaqta atisaq? Valerio. Valerio wayqinsi Valerio Don Lauriw kay cuerpo apamusqaykiswan hatun kay riqsinakuyta ñuqapas llapaykiswan hatun añanchakuy wayqiyki tarrimkachu. Kanitaqmi ñuqa este kay ch'allmachimpanamanta kaypi tiyani Astalamanta Aynapipin ña sesentaypiña kashani wayqipanaykuna. Chayrayku chay llank'ayninchispa kay llaqtapin kayku ñuqayku que se llama kay wayqipanaykuna niykuspa pachamamanchaskunawan apunchiskunawan mast'arispa llank'arispa kay ruwalkunawan apukunawan parlarispa aknan kaypi ñuqayku costumbreyku kaqllataqmi ñuqaqpis kallantaqmi Astalamanta machuluymi karan abueluy karan ñuqa altumusayuq chayrayku ñuqa ayni pampamusayuq ayni kirakupi ñuqapis chaymi chay sumaq añanchakuy chay paykunawanpis kay wayqinkunawanpis ñuqapis hatun kusisqa kani waturukumanchis waturukunchis parlarinchis rikch'arishanchis mast'arishanchis parlakunata imakunatapis kawarishanchis chayraykupi chayllaraqchá ñuqa rimaykuñiykaman muchas gracias wayqi panaykuna. Ari wayqi panaykuna este manan chay aynapuni hasta machuluykiman abueloykimanta chay llamata paquchata uywayku chaywantaqtin wintiyku willmachanta chay mandikuyku wanupaq imapaq uchapaq sirvichunmi chay animalkuna ovejapis llapachin chay chaymi kay campo llaqtapi chay inka kawsayniykun chay hasta lamanta hinapuni kayku llamata michi llamata michispa llamapi cargayuq paquchata rutuspa Llipin chay kawsaykuna sumaq kawsaykunan chay manan nallachu imapas. Piernaykis wayqipanaykuna nishanki hina chay kawsaywan mast'ariyku sumaqta llamatapas censuran wataykuyku munayta hasta lamanta kunakunaman hasta pisiyashayku samp'ashayku ya especialta machuluyku abueloykuqa pistear animaltapas mana chay kunakunaman aswan joven kayman mistim ima tukuspa huk hina kapushayku mana ancha culturaykuta chinkachiyta munashayku. Pero wakin kaqllaña kumushayku mana ima llipin chay ch'usllukunapas, paquchakunapas imapas llipin takina kama sumaq phalchayna takina sumaq respetana. Chay kawsayñiyku chay mantenekunaykupaq metamunaykupaq chay. Ya mayqin hamushanki amapuni ujanchis haminchis ujansta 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 ya. Ujanchis thawapi hawapi. Chaymi wayqiy Laurio wayqinsi iman sutin? Valerio. Valerio. Chaynallata rimarikuni chayqa chay kawsayniymanta chayta willarishayki chay animalkunamanta riki. Aha, ya, chayna. Ya ñuqa chayman wayqi panaykuna chay trabajoykimanta rimasaq. Kay campo llaqtapiqa kawsayku chakrata llank'aspa qharikuna warwichuta ruwaspa tukuyta imaymanata llank'ayku qharikuna riki chay mikhunata ruwayku papata, ch'uñuta, murales uqata ruwayku. Y chayta ruwayku familiantin chayta rimaynakuspa chayta ashkiriyku chay chakra ruwaytapas. Chaytataq señorawan kunantin yapuyku, allaykupis kukchayku. Chaykuna kawsayniykuwan kay campo llaqtapaq chay chaywan mantenekuyku imawantaq kawsaykuman. Kunan tiempopin arroz sak'utapas mikhuyku ñawpaqtaqa mana riqsiqchu kayku. Pero pura ch'uñu, ch'uñu qan qhipata ña rimayki. Ch'uñu, papa, sara nomas chayllata mikhuyku, pura natural nomas. Puro mana kunan hina kunan siwillata mana riqsini ni zanahoria ni siwilla ni pantalontapas riqsichkayki ñuqa chikuchkaqta. Kunan 62 pi ñuqa kashani wayqi panaykuna chayrayku ñuqa unaychayña kawsayña kasqa q'alataña atukuchaykuna wikch'upuwanku chayna irasu runakunapas q'alaña pisiyapushanku kay llaqtakunapi. Chay shina kawsayñiyku anchayqa anchay ñuqa parteman ñas tukuynin chayta llank'ayku ima chakrata ruwayku imata ruwayku wasiman huñumuyku qharipuna imatapas huñumuyku. Imaymana mikhunatapas riki maymantapas apamuspa llant'a ima cosa ima cosata anchaynakunatapas qhari consejanza warmiq quja chakran kallantaq. Mantay Marcusa, ima ima kay Qiru llaqtapi warmikunaq funcionan, imata ruwan warmikuna? Warmikunaqa wayk'ukuyku, chaymantataq uywaman puriyku, michiyku. Chayna qaqa sikichakunapi tiyashayku, anchahinata uywaq larunpi chuylushayku. Chaymantataq ichaqa awayku, awaspapuni mastaq pushkaspa, chaywan kawsanaykupaq. Pin cuidan wawakunata, qharichu warmichu? Warmipuni. Chayqa warmiqa wawa kuyranayku kantaq, wayk'ukunayku kantaq, uywaman purinayku kantaq, awakunaykupis kantaq. Chayqa riki más sufriy riki. Kunan ñimusqayki chay partimanta wayqiy Lauro aknapuni kay llaqtapiqa kay inka llaqtapi natural hasta machuluykimanta abueloykimanta aknatapuni qhawariyku aknata pachamamaman haywarikuyta apunchiskunaman tierranchiskunaman haywarikuyta t'inkarikuyta munaytapuni aknapuni kasqaku machuluy chayta mana ñuqayku chinka chay llipiykupas anchay makitapuni yachapuykunaman maypipas chayrayku q'iru nación q'iru nisqaqa maypipas qhawarisqapuni kaytaqmi q'iru llaqta maman manan maypis ni hapupis kikupas ni t'uturanipis q'iruman alcanzanchu kay q'iru llaqtapipuni masqa chamaneskunapis kanku pero alto kunan chinkapuña kunantin ñuqa machuluypis alto mesapi kashan chaypuni ancha hinamanpuni kawsa qhawariqtiykuqa mana chayta qunqayta atiykuchu riki pero chayna hermanoman haykupunku anchallaña hina saqipunku chaytapas pero manapuni saqishankuchu a la fuerza kutipushankupis kay kawsayñas pachamamakunawan haywarikuyta t'inkarikuyta ancha hinatapuni como ruwashanchis kun qullpapas ceremoniata ruwamushanchis igual manerapuni kun luna suyukunapas tiyarikusaqku ceremoniapi sumaqta hallparikusaqku haywarikusaku animalniyku ch'allaynaykupaq imanaykupaq hina apunchikkunapi phukurikuspa ajinapuni kawsayniyku kan kay llaqtapi chaywanpuntaqa llipiykupas ayni kay nación kay kay cultura kay q'iruspi kay kay llaqta kay q'irus llaqtan llapan q'iruq maman manan kanchu hapu kiku k'allmayllaña chayqa t'uturani mark'achaya pukara chaykunapas manaña ñuqayku hina kanchu kaypi rikushanki sina kunan ancha hina p'achayku titiyku p'achayku especial unku punchu calzón q'ala montera llipin llipin chaywan churakuspa carnavalta ruwaspa suyayku carnavaltaqa chay wayqiy Lauriwan shinalla chaykuna. Imanaqtintaq shinatapuni costumbrepuni ayna kan hasta lamanta pachamamanchiswan apunkunawan kawsariykan riki pero pachamamas más emergencia no uywansi q'alata kay mundontinta mikhuyta quwanchis purikunanchispaq ñan tutata kaqllataq apunchikkunataq riki chayman yanapayllawansi q'imiyllawansi apunchikkunaqa mas qharimanta apu pasan chayqa apunchikkunaqa separar phukurikunapaq haywarikunapaq ajinapuni riki kallantaq paykunapas mantenellantaqa pachamamantapas mana manachu apu wamanlipa apu llipa awsankata salqantay llapan apukuna kashanku paykuna riki chaykuna allin hipi qullana apukuna chaykuna manchana paykuna imaynan kay hanaq pachapis kashanku hinaraq paykuna chay apukuna kashanku sumaq allin respeto apukuna chayraykupin chaytaqa pachamamapaq apunchikpaq haywarikuypis kan riki apunchikkunapaqtaq yuraq lawarchap pachamamanchikpaqta ichaqa pukarawalchap k'intatapas churarikuni yanachani maschani aynachata churakuspa chay chayqa waqarikunki apunchiktapas waqarikunki pachamamatapas waqarikunki chaynan chay Lauriw wayqinchis ima iman sutin an kay llaqtaykipi wawakuna chay wawakunaqa uywayku wawakunata punchawnin kan imataq Ñuqallaykitapuni anchayna q'iru runapaqchu wasipaqpuni riki. No ya mana mana wawaykuqa anchayna yachasqanchis riki maypipas wawanchis uywana rikuna kamachina imas paykuna punchawnin anchaynallapuni wawakuna wakin kunan tiempopiqa mana wawakunapas hukman tukupushallankutaq manaña ñawpa wawakuna hinanchu mistiman tukupun mana imatapas haywarikuytapas imatapas manaña p'achawan churakuyta manachu p'inqakapushankuña chaywan samp'achishanku chayqa mana imatapas ñishtaqa wawakuna kamachikuñataq taytallapuni kamachikun chaytaqa imayna kanapaqpas ima ruwanankupaqpas utaq ima ima punchaw kananpaqpas ancha tiyarikuykunamanpas waqarinki tiyakatari chayqa wakin wawakunaqa curiosos kanku chayqa hasta k'intukuytapas churakunku imananku hina ajinapuni ancha chaypuni kawsayniyku chay wawakunapaq mana imapas molestoqa nishu kani chayqa mana kay campo llaqtapi tiyasqaykuman hina kunakunamanña allin irqunapas ñawpa tiempoqa manan escuelapas mana ñawipis kanpunichu runakunaqa kawankupunichu apenas sutillaykita firmaykita atiyki mana escuela kaqpunichu kunanman kapushan escuela entero llaqtapi wayqiyki panaykuna riki chayna kayku chayqa anchayna wawakunaqa mantenena uywana mana maypachas separar kawsaykasparaq payqa mantenikun riki maypipas riki allinchu chayna. Qhawariykuq chayna haqay nakunaqa hamushansun chayqa imachallata wintirukusunchu kanpas nispan qhawariyku manan maltachu qhawariyku. Wintirukunaykipaq hamunayki shina p'achichata munanku imachatapis munanku riki anchaypaq. Ñuqaykuqa naykuya Este comuneropi huñunarikuyku, asambleata apariyku. Presidente comunidad centro hatun umalliq kallantaq hatun presidentepuna llaqtapi. Paywan chay consultariyku imaynatas uywana imaynatas kamachinankupaq imayna asambleapi hayk'apis 20 pesos 30 pesos anchinata wakirchiyku chay anexo presidentekuna chay huch'uy presidentekunawan parlariyku. Chhaynata parlaspa mana puni kunan tiempoqa runapas tuminachikushanñachu huk hinaña kapushan runapas sasa sasa kawsayña kay tiempokuna wayqa panaykuna kashayku unayñacha kay tiempo papanstapas umantallachu q'unchanchis mana fácil kawsay kashanchu may llaqtapipis riki mana chhayna chhaynata kawsarispa mast'ariyku sumaqta huñunarikuyku rimanarikuyku asambleapaq huk hina maypipas pantariy kan luchariy kan imayna qhawanarikuy kan imaymana kan chhaynakuna pasawanku chayqa mana hinaspapas allillanpuni kay campo llaqtapi kayku mana faciltaqa ima pasawankuchu millaytaqa kawsaykuchu ñitaq quejata ni imatapas tanto yachaykuchu chhayna wayqiy Lauriwa. Wasipi kashanki imata nikushanki. Mana mana qhawarisqaykimi hina a ver hina mitiykusaqchu ñuqa. A ver. Ninayki qhawarini pisimanta pisin kunan pisiyapushanmi imakunapas chinkaripushanmi mana ancha antes hinachu anchalla willarikuna riki mana kawsaykiniyku ñuqapaq hinachu kashan huk hinañan kashan mana ñawpaq kawsay hinañachu ñawpaq ashka ashwan ñawpaq unay unay watakunapiqa mas munay runa kan anchayta ninayki. Exacto, anchinata rimamunki, ya. Iya. Mantay Marcusa, kay Qiru llaqtapi ima paqarin kinsa chunka, iskay chunka, kinsa chunka watapi imaynata rikunki? Imakunatapas qhipanataqa rikusaqpuni chiriki. Manaña ñanpaq kawsayniyku hinañachu kawsayniyku. Yastaqa qhipamanpuni ripushan. Mana munaycha munay pero kawsayniyku munayya karqayku. Manataq imakunapas kanchu, manataq imapas kanchu riki.